Yan. Hi. Mag-short ang mag-short. Uy, mag-short mo pa yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ella. Happy na ako sa plaza. Grabe siyan makatun. Uy, kay heels. Ayun pa tayo. Mag-shirt na sila. Mag-shirt. Saan katago? Kaya nga na, malikot ka. Tungod na sa kan. Birthday. Dapat sa. Happy birthday. Birthday pa din mo? Thank you, kuya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, blow na. Hoy! Yay! Happy birthday kay. Ako? Lang na. Ayaw ka na mo. Si Angel ang birthday. Happy birthday kay. Ako? Magkataon ko rin mas kuya mga happy birthday. Diyan ako magkagatan mo. Maglihilig ko. Bagus mo ito. Thank you ya. Ang kayong Angel mag-do.